anhte hpe dai ni na wenyi lusha hpe jaw sha na nga ai, anhte tsawra ai sara hpe saw shaga dai law. Ya dai bat gang mi bai, Karai Kasang na asak hkrung ai mungga hpe karan kachyan lu na rai majaw, Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai. Dai ni gaw Karai Kasang chyeju hte hpring ai ga re ngu, anhte buga kaw na du sa ai, anhte a kahpu kawa, kanu kana ni hte anhte rau sha nawku lu ai ngu mung, anhte dai maigan kaw nga ai ni a matu n-gun kaba re ngu, dai majaw du sa ai hpungtau wa hte hpungtau jan hpe mung, grai kabu gara kalang bai hkap tau la ga ai, anhte Michigan kaw nga taw ai ahkying ten hta mung, ba jahku rau nawku lu na hpe mung, myit mada ga ai ngu, grai kabu ai hku re. Ya, Bu Hkawm Laika daw kaba 26, 27 kaw mahta re nna, ga baw hpe bu hkawm ai ni, Myen hku nga yang gaw, ခရီးသွားသူများ ngu na jaw da ai ngu. Ya de Bu Hkawm Laika daw kaba 26, 27 de n sa shi yang, 25 kaw lawm ai lam hpe kachyi mi shadum mayu. 25 kaw anhte yawng chye sai hte maren, myihtoi Balaam hpe Moba hkawhkam Balak gaw, Israel myu sha ni hpe dagam shangun ai. Myihtoi Balaam dagam ga tsun mayu rai timung, chyeju ga sha pru ai. Masum lang shakut timung n mai byin ai majaw, hpang jahtum myihtoi Balaam gaw, ndai hkawhkam Balak hpe, hpaji jaw kau da. Israel myu sha ni hpe nang shamyit mayu ai rai yang gaw, shanhte a wenyi, shanhte a makam hpe shamyit ra ai. Myihtoi Balaam hpaji jaw ai hte maren, Moba hkawhkam mung, shi amyu sha ni kaw na tsawm tsawm re, shayi sha ni law law hpe, Israela ni nga ai shara de dap bang dat ai i. Israela ni mung ndai num kasha ni hpe la re na, ndai Moba num ni hte rau lawm wa ai, makam rai nga ai, nat hpara hpe nawku daw jau ai, sumla hpe nawku daw jau ai a marang e, Chyum laika gaw hpa tsun ai nga, Karai Kasang shawng kaw n san n seng galaw ai majaw, Karai Kasang gaw masha 244,000 hpe sat kau ai. Ya ndai Israel myu sha ni kaw kap wa ai, ndai nat hpara hpe nawku ai, ndai sumla hpe nawku ai lai kyang makam gaw, gara kaw she mat ai i nga, Chyum laika labau hpe hti yu ai shaloi, taw Israel mungdan lu, Israel mungdan lahkawng brang re na, Babilon ni kaw bawng dung ai shaning 70 ning jan ngut ai hpang she, Israel amyu sha ni kaw na, ndai sumla ni hpe nawku ai, nat hpara hpe nawku ai, makam lai kyang gaw tsai mat ai, ngu na Chyum laika gaw labau gaw dai hku mu lu. Dai ni hpa hpe tsun mayu ai i, nga yang, dai ni anhte dinghkrai hku mi rai rai, anhte dinggaw kaw mi rai rai, anhte amyu sha ni kaw mi rai rai, makam ngu ai kalang jung sai kaw na gaw, shaning 100 ning 200 ning daram she, i, ndai makam gaw, dai ram na hkra grin ai, i, kalang jung sai makam hpe shamat kau na, shatsai kau na, n loi nga ai, ngu ai hpe Israela amyu sha ni hpe labau hpe yu yang mu lu ai. Dai majaw, dai ni anhte makam ngu ai shaloi, jaw ai makam mi rai rai, shut ai makam mi rai rai, kalang jung sai kaw na gaw, bai shaprai kau na matu n loi nga ai. Grau na gaw n kaja ai arawn alai, n kaja ai makam ngu gaw kap lu ai, bra lu ai, i, sadi na matu rai nga ai, ngu daw kaba 25 kaw mahta nna kadun ai hku, kalang mi bai shadum yu hku re ngu ya, daw kaba 26 nga sai kaw na gaw anhte new chapter rai nga, i, Bu Hkawm Laika anhte hkaja wa ai, Bu Hkawm Laika hpe daw kaba masum hku na anhte mai garan ai, ga baw masum hku na, daw kaji 1 kaw na daw kaji 10 gaw, English hku nga yang gaw organize galaw rai nga. Israel amyu sha ni hpe shi amyu hte shi, amyu 12 nga ai shi dawng hkawn npu kaw, shi baw sang hte shi shara la, lit mahkra hpe Karai Kasang gaw shara jahkrat ya, organize galaw ya. Daw kaba 11 kaw na 25 gaw disorganize. Karai Kasang gaw shara atsawm re jahkrat da ya rai timung, Israela amyu sha ni a lapran gaw shada da manawn masham, ga li ga law, aput angun byin rai nna, ayai aya byin ai, dumbri dumbra re ai, anhte yawng hkaja lai wa sai i, masha law law si mat wa. Daw kaba 11 kaw na daw kaba 25. Ya daw kaba 26 kaw na daw chyahtum daw kaba 36 du hkra gaw reorganize. Kalang mi bai ayai aya re ai Israel myu sha ni hpe Karai Kasang kalang mi bai zinlum ai lam hpe ndai kaw mu lu ai. I dai majaw, 26 kaw na daw 36 gaw reorganize, Karai Kasang kalang mi bai Israel myu sha ni hpe shara jahkrat ai, shi shara de shi lit bai jaw na matu hpa galaw ai i, nga yang, Israela amyu sha ni a yuptum jahpan hpe, masha jahpan hpe kalang bai hta ai da. Kalang bai hta ai nga re majaw, lai wa sai aten hta kalang hta sai. I htaw, anhte daw kaba 1 gaw, anhte yawng chye sai, Israela amyu sha ni a masha jahpan hpe hta ai. Ya 38 ning jan, kanu 40 ning na ai hpang, daw kaba 36 gaw Karai Kasang kalang bai masha jahpan hta ai hpe mu lu ai. Daw kaba 1 kaw na masha jahpan hta ai de, daw kaba ya 26, 38 ning 40 ning na ai hpang masha jahpan hta ai, ndai lahkawng kaw shai lam nga. Hpa shai i, tsaw lai wa sai aten kaw 38 ning jan ram dan gaw Karai Kasang Israela amyu sha ni kaw masha jahpan hta ai shaloi, dai masha ni gaw mayam kaw na lawt pru wa ni rai nga. Ya 38 ning na ai hpang, kalang mi bai Karai Kasang jahpan hta ai shaloi, dai masha ni gaw lawt pru wa ai masha ni sha n rai sai, hpa byin ai, Madu mungdan de shang na, new generation ni re. Chapter 1, daw kaba 1 kaw gaw old generation, masha ban dingsa ni. Ya daw kaba 26 kaw gaw masha ban ningnan ni. Lai wa sai aten wa gaw, mayam prat kaw na lawt ai, mayam myit n mat ai, shada da ga li ga law re nna, si na ngam ta ai ban ni re. Ya daw kaba 26 kaw na gaw, new generation, ya dai ni na ga de tsun ga nga yang, Gen Z ni re hku rai nga. Ndai ni gaw, makam hte Madu hku nna mungdan ningnan de shang na, rawt na, grin na, hkrung nga ai ban ni re, ngu hpe mu lu. Lai wa sai na ban ni gaw aput angut nga ai, shada da manawn masham ai, mara tam ai, si na ngam ta ai da. Ya na ban ni gaw makam hte shawng de nawt na makam ni re da, amyu ban ni re da. Shai lam rai nga, shai lam law law nga ai kaw na lam langai pyi hpe ya tsun mayu. Ndai gaw hpa re i, nga yang, anhte daw kaba 1 gaw, lai wa sai 38 ning jan gaw Karai Kasang masha jahpan hta ai shaloi, 7 ning ai lahta hpyen mai gasat sai, lasha ni a jahpan sha hta ai. Yawng yu dat ai shaloi, hpang jahtum gaw masha jahpan gade nga i, nga, 603,550 nga ai. Ya shaning 38 ning jan na ai hpang, daw kaba 26 gaw, masha jahpan hta ai lam chyu re ai, ngai n hti dan sai i. Yawng amyu baw sang langai gaw masha gade, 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 gade nga ai nga, amyu 12 a hti hkum hpe Karai Kasang ndai gaw tsun da nga. Daw kaba 26 kaw gaw pawng da ai lam nga, rai timung, dai nambat ni yawng hpe pawng yu shaloi gade lu ai i nga, 60730 lu ai. Ndai hpe yu yu ai shaloi, 38 ning jan na ai hpang, Israel myu sha ni gaw masha jahpan law wa ai i, yawm mat ai i, ngu hpe yu ai shaloi, Israel myu sha ni gaw masha jahpan 820, percentage gaw nga 3% yawm mat ai hpe mu lu ai. Masha jahpan ngu gaw shaning law wa magang, masha jahpan law wa na maga de she rai ra. Ya Israel myu sha ni gaw shaning 40 ning ram na ai hpang masha jahpan yawm mat wa ai da. Yawm mat wa ai. Karai Kasang a majaw i, n rai nga, Karai Kasang a Israel myu sha ni hpe Egutu kaw na shalawt dat ai ngu gaw, law htam na matu she re i, Chyum laika gaw. Hpa majaw Israel myu sha ni masha jahpan yawm mat ai rai? Anhte yawng chye asan sha re, Karai Kasang a ga mat dat ai a marang rai re. Shada da aput angun, mara tam, manawn, mara shagun, Karai Kasang ari jaw ai, lapu gwa na si ai, ana zingli a majaw si ai, ga mayu na si ai, lam amyu myu a majaw si ai. Hpang jahtum hpa tsun ai, ndai ban ni mahkra gaw, Ngai jaw ai lamu ga de lu shang na n re ta, yawng si na ngam ta na ban ni re. Ya dai ni anhte dinghkrai, ya asak hkrung lam hta mung grai ahkyak ai lam re. Galoi mung Hkristan tai ai gade na timung, masha hpe aput angun mara tam mara mu re ai asak prat gaw gade ni na timung rawt jat wa na n re. Dai hku sha re dinghku hta mung, dai hte maren sha re anhte amyu sha ni hta mung, dai ni anhte Hkristan tai ai gunoi 150 ning de du wa sai. Rai timung, ya Israel amyu sha ni old generation, amyu ban dingsa ni zawn, anhte a lapran gaw aput angun nga ai, mara tam ai, n kaja ai hku mu ai, shada da manawn masham ai myit masin hte hkawm nga ai rai yang, rawt jat wa na lam n nga ai, ngu hpe Chyum laika gaw anhte hpe sakse madun nga ai, sakse madun nga ai. Dai majaw, dai ni anhte mahkawn hkan e tsun ai, amyu myu tsun ai, anhte Wunpawng amyu sha ni hpe Karai Kasang gaw grai manu dan ai lamu ga amyu shatai da sai re, n jaw i jaw ai. Rai timung, mayat tsun ai hte maren, lai wa sai Israel amyu sha ban ni zawn, n kaja ai arawn alai ni hte sha asak hkrung ai rai yang, ndai Israel amyu sha ni Karai Kasang jaw ai lamu ga de n lu madu ai zawn, anhte mung Karai Kasang jaw ai chyeju hpe hkam la lu na n re ai. Dai ni anhte chyeju ni law law hkalut nga ai hpa majaw kun? Masha wa hpe n yu ra, tinang hkum tinang myit masin gaw dinglik yu na matu tsun ai ga re. Hkai na n lu sha ai, hka htung htu na n lu lu ai, da Chyum laika gaw lawm ai. Myi chyu na matu tsun ai lam re. Daw kaba 26 Karai Kasang gaw masha jahpan nnan bai hta ai. Dai gaw bungli garan ai lam hpe mu, bai mu lu. Ndai gaw hpa i nga ya, masha jahpan hta ai ngu gaw, yaw shada lam lahkawng sha nga ai Chyum laika gaw, langai gaw hpyen gasat na matu, dai majaw asak 20 ning hte lahta la kasha ni hpe ya hta. Nambat lahkawng gaw, masha jahpan hta yu nna, law ai hpe law ai zawn, n law ai hpe n law ai zawn, lamu ga garan na matu re. Rai timung, hpyen gasat na lam hta, lamu ga garan ai lam hta, da, Lewi amyu ni n mai lawm ai. Lewi amyu ni n mai lawm ai. Lewi amyu ni hpyen gasat n mai. Lamu ga garan ai kaw mung Lewi amyu ni na matu san da ya lam n nga ai. Hpa majaw rai? Nkau mi chye na shut ai, Lewi ni gaw hpyen gasat ai hpe n-gun n jaw ai. Hpyen gasat ai n jaw ai ngu na mu mada. Dai hku tsun ai ni nga, sharin ai ni na ga. Rai timung, anhte asan sha chye na matu gaw, dai ni Karai Kasang Lewi amyu sha ni hpe hpyen n gasat shangun ai gaw, Lewi amyu sha ni hpyen hpe n-gun n jaw ai majaw n re. Lewi ni a bungli majing gaw hpa re, anhte yawng chye. Sum kaw Karai Kasang hpe nawku daw jau na matu re. San seng ai Karai Kasang hpe nawku daw jau na matu, hkinjawng tai na Lewi amyu ni mung hpa byin na, san seng ra ai. Dai ni htaw hpyen sa gasat jang, hpyen gasat ai ngu gaw si wa ai baw rai nga, si mang hkra yang n san n seng ai byin wa. Lewi ni hpyen sa gasat na yawng n san n seng yang, sum kata gaw Karai Kasang hpe nawku daw jau na, hkinjawng ni n nga mat na tsang na, Karai Kasang gaw Lewi ni hpe hpyen n gasat shangun ai lam re. Tsun yu ga gaw, dai ni Karai Kasang a man gaw, amyu 12, 12 nga, yawng hpe Karai Kasang gaw lit gu gu ra ra jaw da ai, shi shara hte shi re. Israel amyu sha ni lakung 12 nga ai kaw na, nga mai lakung 11, Lewi amyu ni hpyen n gasat ai majaw, Lewi ni hpe mara shagun na lam n nga. Dai hte maren sha re, Lewi ni mung anhte hpe lamu ga n jaw ai i, ngu nna manawn na lam n nga. Hpa majaw, Karai Kasang gaw yawng hpe shi shara hte shi, gu gu ra ra chyeju jaw da ai, amu jaw da ai, bungli jaw da ai. Dai hte maren sha rai nga, dai ni anhte nawku hpung ngu gaw Chyum laika gaw tsun nga, Madu Yesu Hkristu a hkumhkrang ni re, anhte gaw lakung lakap ni rai nga ai, lakung lakap ni rai nga ai. Ndai lakung lakap ni mahkra gaw shi shara hte shi, shi lit hte shi, shi manu hte shi nga. Langai hte langai hpa kashun na lam, manawn na lam n nga. Lata mung lata amu, lagaw mung lagaw amu, galaw na Karai Kasang gaw lit jaw da chyalu re. Lata wa ngai, lata amu n kam galaw ai, lagaw amu she galaw mayu nga na, manawn na lam n nga. Dai hte maren sha re, lagaw mung, ngai lagaw n kam tai sai, lata amu she galaw na, nga nna, tsun na lam n nga ai, tsun na lam n nga. Israel myu sha ni bu hkawm ai ni, shi langai ya hte lu du ai hkrun lam shaning 40 hkawm ai. Ndai hkrun lam hpe du ai i? N du ai. Hpa majaw, mayat tsun sai. Ningbaw Mawshe, Arun hpe shawa ni manawn ai, mara tam ai. Dai hte maren jang re, ningbaw kata shada da mung, Arun hte Miriam, Mawshe hpe manawn ai, shara kashun ai, Chyum laika kaw mu lu. Dai sha i, hpung magam gun ai Lewi amyu kata gaw, Arun a hkinjawng shara hpe, Arun a kasha ni, Lewi amyu ni sha bai manawn ai, hpung kata kaw mung shara kashun gat ai. Dai majaw, Israel myu sha ni hpe Karai Kasang jaw da ai chyeju nga ai rai timung, hkalut ai, hkawm ai rai timung, n du ai hkrun lam re. Bu hkawm ai ni re. Rai timung, mayat tsun ai, n kaja ai arawn alai a marang e, gade hkawm timung, pandung de n du ai. Dai gaw daw kaba 26 masha jahpan kaw mahta re na, dai ni anhte bu hkawm ai ni, tinang hkum bai tinang shadum la na matu, sharin la na matu, lam ni rai nga. Daw kaba 27 de du wa shaloi hpa lam hpe mu ai i, nga yang, dai ni anhte nawku hpung hkan e, shinggan hkan e, law law tsun ai women right nga i, num ni na ahkaw ahkang hte seng nna, law law tsun ai. Num ni na ahkaw ahkang hte seng na shawng nnan tsun hpang ai lam gaw, Bu Hkawm laika daw kaba 27 rai sai. Ndai gaw hpa hpe mu lu ai i, nga yang, mayat daw kaba 26 kaw anhte masha jahpan hti mat wa shaloi, Yawsep gaw kasha lahkawng nga ai i, Manashe hte Efraim. Manashe maga de la kasha n nga ai da, num kasha ni sha nga ai da. Daw kaba 26 kaw anhte hti yawng mu lu. Ya ndai Manashe a kasha num kasha ni a lam hpe dai kaw ka da nga. Hpa lam hpe ka da ai i, nga, anhte Yuda htung kaw gaw, kanu kawa ni a sali wunli hpe, i, kasha alat ni, kasha ni sha mai lu. Num kasha ni, amwi nu na lam n nga, sali wunli hte hpa n seng ai, i, htung hku na, htung hku na. Dai majaw ya Manashe gaw da, la kasha n nga ai da, num kasha sha nga. Chyum laika gaw grau kai nga, ndai Manashe a matu mara ni rai nga ai da, Zelofa a kasha ni marai manga, i, shi mying ni daw ka da, Mala da, Noa da, Hogla, Mekha hte Tiraza da. Nye a pronounce jawng hte jaw na i, yawng num ni chyu re. Ndai num kasha ni mahkra gaw, hpa galaw i nga, Israel htung kaw la kasha ni hpe sha jaw ai sali wunli hpe, anhte num ni ma lu ra ai, ngu ai ahkaw ahkang hpe hpyi ai lam hpe mu lu. Hpa tsun ai i, nga, Chyum laika kaw dai hku ga. Anhte a kawa gaw da, nam kaw si sai da. Rai timung da, shi mara hte shi si ai she re da. Shi gaw Kora ngu ai hpung maga de n lawm ai da. Kora ngu ai gaw Lewi hkinjawng ni hpe manawn ai hpung ni rai nga ai. Tsun mayu gaw, anhte a kawa gaw masha kaja she re, aten du na si mat ai she re. Ya, shi gaw kasha, la kasha n nga ai a marang e, anhte wa a amying gaw anhte a lakung hta na mat mai na rai ni? Num ni tsun nga, anhte wa a kahpu kanau ni hte rau anhte hpe mung da, lamu ga sali wunli garan jaw myit ngu nna hpyi mu ai. Women right, ahkaw ahkang hpe shawng nnan hpyi hpang ai ni re, ndai marai manga. Gara kaw sa hpyi ai i, Chyum laika kaw hti yu shaloi, daw kaba 27 kaw, daw shawa sum de sa, sum ngu gaw Karai Kasang hte seng ai shara rai nga, kadai ni nga ai, Mawshe nga ai, hkinjawng Arun a shara kaw matut na la ai Eliza, Arun a kasha nga, du agyi ni nga ai da. Ndai ahkying ten gaw, mung shawa ni mahkra mung hkum taw nga ai ahkying ten re da. Dai kaw rawt tsap na, anhte mung kawa a kasha re, num rai timung, la ni lu ai zawn ahkaw ahkang anhte mung lu ra ai, ngu na hpyi ai. Lu ra ai, ngu na hpyi ai. Nkau mi anhte num kasha shangai da ai ni i, myit na num kasha marai manga na mying ni hpe, dai ni anhte shamying ai ni nga ai, shagrau ai hku na. Ya ndai num marai manga gaw shanhte a ahkaw ahkang hpe shanhte hpyi ai lam hta i, laklai ai lam lahkawng nga. Ndai gaw hpa re i, nga yang, htaw, tara lung de n sa, sum de sa ai. Sum hte nga yang gaw, tara agyi ni nga, kadai nga na, Mawshe nga na, hkinjawng ni nga na. Tsun yu ga gaw, sum de sa na ahkaw ahkang sa hpyi ngu gaw, masha a dawdan ai lam hpe Ra na n rai nga ai, kadai a dawdan ai lam hpe, Karai Kasang gara hku dawdan ai i, chye mayu na sa ai lam re. Karai Kasang mung gara hku dawdan ai i, nga Chyum laika kaw dai hku asan ga. Zelofa a shayi sha ni tsun ai ga gaw da, htuk manu nga ai. Karai Kasang gaw hkap la ai ga rai nga, jaw ai. Nanhte masha galaw ai, Yuda htung hku na gaw, num kasha ni, sali wun ni hte n seng ai. Karai Kasang a mahtai gaw, num ni ma la ni hte maren, sali wunli lu ra ai. Yuda htung gaw num hte la n bung ai. Ahkaw ahkang mung n bung ai. Rai timung, Karai Kasang a man gaw num hte la lu ging lu ang ai ahkaw ahkang maren re. Karai Kasang gaw jaw nga ai, ngu nna tsun ai. Htung hku na gaw ginhka ai, Karai Kasang a man gaw ginhka ai lam n nga ai. Karai Kasang a man gaw ahkaw ahkang yawng maren re, ngu ai mahtai hpe jaw ai. Jaw ai. Ya dai ni anhte Karai Kasang a man kaw, anhte num la yawng, du sa du myit ni yawng ahkaw ahkang maren re ngu tsun ai shaloi, anhte atsawm sha chye na na ahkyak ai. Hpa majaw dai ni anhte Karai Kasang shawng gaw num la yawng anhte maren re, ahkaw ahkang maren re ngu tsun ai shaloi, num la mahkra gaw yawng bung mat sai ngu tsun ai n re. Dai hpe anhte asan sha chye ra. Dai ni Karai Kasang hpan ai, masha hkum tsun du sat ni kaw mung Karai Kasang jaw da ai ahkaw ahkang de shi nga, shi shara, shi atsam, shi magam bungli de shi nga. Ya ga shadawn Chyum laika gaw, Karai Kasang nga hpe hpan ai ngu gaw, shi shara gaw hka kaw rai nga, shi atsam gaw hpa byin ai, hpung yet ai atsam lu, shi bungli hka kata gaw hpung yet nna, shi amyu law law shangai na matu, u wa shara hpa re, htaw nbung ntsa, atsam pyen na matu rai nga, shi a magam bungli shalaw jahtam na, dai rai nga. Rai timung, u hte nga Karai Kasang a shawng kaw lu ai ahkaw ahkang maren sha re, rai timung, n bung mat ai i? N bung ai, n bung ai. Nga wa pyen mayu na n mai, u wa hka kata kaw hpung yet mayu na n mai. Dai zawn e n mai hpe hpyi shawn wa sai kaw na gaw manghkang tai ai, dai rai nga. Dai majaw, dai ni Karai Kasang a man gaw, i anhte ahkaw ahkang maren mara re ai, ngu ai tsun ai shaloi, ahkyak ai lam masum nga. Langai gaw Karai Kasang jaw da ya ai shara, Karai Kasang jaw da ai atsam, Karai Kasang shangun ai magam bungli gaw n bung nga ai. Ahkaw ahkang gaw maren re, magam bungli gaw n bung ai, ngu hpe anhte asan sha chye na. Dai majaw, dai ni Karai Kasang la kasha ni hpe hpan ai, la ni a shara nga ai, la kasha ni hpe jaw ai atsam nga ai, la kasha ni hpe shangun ai magam bungli nga ai zawn, dai ni num kasha ni hpe hpan ai, num ni a matu shara nga ai, num ni hpe jaw ai atsam nga ai, num ni hpe shangun ai magam bungli nga ai. Dai majaw, dai ni anhte ahkaw ahkang rai ngu tsun ai shaloi, hpa hpe tsun ai i? Ya ndai daw kaba 27 kaw mahta na anhte asan sha chye na ma ai lam langai nga. Hpa re i, dai ni rai ngu ai gaw, Karai Kasang jaw da ai shara kaw nga, Karai Kasang jaw da ai atsam hte shakut, Karai Kasang shangun ai bungli hpe kangka hka galaw ai nan gaw, rai rai nga ai. Kaga shajan na anhte hpa hpyi na lam n nga. Hpa majaw Karai Kasang hpan ai kaw na tung ngut ai du hkra yawng, good, kaja ai she nga tsun ai. Kaja ai ngu gaw hkum tsup sai, i hpa shajan masha gaw hpyi na lam n nga. Dai ni anhte shada da manghkang tai, kashun kashe tai, kaja ja shatan nhkan re byin ai, i, ga li ga law re ngu gaw, Karai Kasang hpan hta hta lai na ahkaw ahkang hpyi ai majaw rai nga. Ya Chyum laika hku nga yang, Karai Kasang gaw asan sha re, la ni lu ra ai zawn, num ni mung lu ra ai, rai timung, ya dai ni mayat tsun ai hte maren, shi shara, shi atsam, shi magam bungli de shi nga ai. Dai gaw n bung nga ai, dai hpe chye na ai nan, chye na ai nan gaw ahkaw ahkang hpe manu shadan ai lam re. I dai majaw, anhte nampan pu shagu gaw tsawm ai ngu gaw, dai rai nga. Gara wa she grau tsawm ai ngu n nga, yawng shi shara, shi aten, shi a atsam marai hte yawng gaw tsawm ai, nampan pu shagu gaw tsawm ai. Daw kaba 27 kaw dai hpe mu, daw kaba 27 hpe matut hti mat wa shaloi, hpa hpe mu lu ai i nga yang, dai ni anhte ningbaw kaja, Karai Kasang hpang hkan ai, anhte kaja ai ni a arawn alai hpe Mawshe a asak hkrung rau anhte mahta re nna mu lu. Daw daw kaba 27 de hti mat wa shaloi, Mawshe hpe Karai Kasang shaga ai da, Yehowa Mawshe hpe shaga nna, Abarim ngu ai bum de woi lung wa ai, ngu na hpa tsun ai i, nga yang, nang Israela amyu sha ni hpe ngai jaw na mung de nang yu u. Mawshe yu ai. Yu ngut ai hpang Mawshe hpe Karai Kasang hpa tsun ai i nga, na nhpu Arun da, tinang amyu hpawng ai nga ai shara de wa ai zawn nang mung wa ra na rai ndai. Tsun mayu ga gaw, Israela amyu sha ni gaw, Mawshe, na kahpu Arun si ai zawn nang mung si na aten du sai, ngu ai hpe tsun ai rai nga. Yuda htung hku na gaw si yang htaw sumsing lamu de n re, shanhte a kaji kawa ni nga ai shara de wa ai. Mawshe mung, Abraham mung dai de wa ai, ya Arun mung dai de wa ai. Mawshe hpe mung, Karai Kasang, nang mung wa na aten du sai, i, anhte chye na hku tsun ga nga yang, hpa majaw i, Chyum laika gaw asan ya tsun ai. Nang hpe ngai, Israela amyu sha ni hka kaw si ai shaloi, hka hpe n-gup hte tsun nu she nga nang, htaw Israela amyu sha ni man kaw nang dup hte kayat ai. Ndai lam gaw, masha uhpung uhpawng a shawng gaw ngai hpe nang n jagrau ai lam re da, nang n sha-a ai lam re da, dai mara nang n lu ai majaw, na na aten du sai, na na aten du sai. Mawshe hpa bai tsun ai i? Karai Kasang e, ngai mara n lu ai ngu na ga hkum myit n htan ai. Karai Kasang, nang n tara ai, ngai hpang nang shaning 40 shaning ram nang shangun sha ngut ai hpang ya, nang mungdan kata shang na rai yang she, ngai hpang n mai shang ai nga gaw, nang n tara ai, ngu na mung n tsun ai, Chyum laika gaw. Mawshe hpa tsun ai? Mawshe gaw Karai Kasang hpe shi myit tsang ai lam langai tsun ai. Chyum laika gaw dai hku tsun ai. Israela masha uhpung uhpawng hpe da, madu n nga ai sagu ni zawn dam mat na shi tsang ai da. Dai majaw shanhte a matu ningbaw langai hpe bai shatsam ra ai. Karai Kasang Mawshe tsun ai hte maren shi a shara gaw Yawshu hpe ningbaw bai shatai ai, Chyum laika gaw anhte yawng chye. Dai hpe yu shaloi anhte hpa mu lu ai i? Dai ni anhte ningbaw kaba n re yaw, ningbaw kaja ngu ai ni a myit sat. Dai ni anhte Hkristan ni a myit sat gaw, Karai Kasang shut ai ngu tsun ai lam hpe Mawshe, ngai n shut ai ngu ningdang ai lam n nga ai, shut ai lam hpe shut ai hku na yin la gwi ai. Karai Kasang gaw nang ningbaw kaw na nang yu ra sai. Tinang dung daw nga ai shara kaw na mung, aten du yang, chye yu ra. Dai sha i, ningbaw kaja ngu gaw, Mawshe shi hkum a matu sha shi n myit ai. Shawa a matu myit nna, Yawshu hpe ningbaw bai shatai na matu, Karai Kasang hpe hpaji jaw ai lam nga rai nga, shi tsang ai lam hpe tsun ai. Yawshu ningbaw bai tai ai. Mayat num ni rai marawn wa ai ahkying hta mung i, htaw 3 de tsa nna Mawshe hpe sa tsun ai rai nga. Mawshe gaw anhte htung hku na dai hku nga ai, Yuda htung hku na gaw nang hpa rai tsun na lam n nga ai, num ni zim nga mu, ngu na n tsun ai. Num ni sa tsun ai hpe atsawm madat la nna Karai Kasang hpang de shawn ya ai she nga. Dai ni anhte masha law law hpe woi awn ai, ningbaw ningla kaja ngu gaw, kadai wa mi tsun tsun, akaw alaw re na madat nna, grai manu shadan chye ra ai, ngu ai arawn alai hpe, ndai Chyum laika gaw mu lu. Dai ni anhte dai nawku, ndai gaw, lawm taw nga anhte nawku hpung masha ni, tinang dinghku a ningbaw ningla ni rai nga, tinang uhpung uhpawng hpe woi awn taw nga ni re i? Tinang a matu sha n re, masha a matu myit nna asak chye hkrung ai arawn alai, Mawshe a asak prat hta mu lu ai. Dai ni anhte bu hkawm ai ni ngu nna anhte ga baw jaw da ai shaloi, dai ni anhte yawng mung bu hkawm ai ni rai nga. Rai timung, anhte Israela amyu sha ni, htaw ban dingsa zawn, nga nta gaw n mai. Karai Kasang jaw ai lamu ga, Karai Kasang jaw ai chyeju de anhte du ra ai. Du ra ai majaw, anhte Israela amyu sha ni masha ban dingsa ni zawn re, myit sasin, myit sasat n mai rawng ai, n mai rawng ai. Dai majaw daw kaba 26 ya 27, Israela amyu sha ni hpe htaw Hkanan de, Jerihko de woi shang wa ai Yawshu hpe anhte yawng labau hta anhte yawng chye. Dai hpe yu ai shaloi, dai ni, anhte Madu Yesu Hkristu hpe kamsham ai, ngu ai lam hpe anhte asan sha chye na shangun yu. Dai gaw hpa rai i? Mawshe ningbaw rai nga ai. Israela amyu sha ni hpe Egutu mung kaw na woi shalawt ai Mawshe re. Rai timung, Karai Kasang jaw da ai lamu ga de woi kabye ai gaw Yawshu she re. Yawshu she re. Chyum laika gaw Yawshu ngu ai mying hpe anhte Hibru ga hku gaw Yeshua nga i, Grik hku na gaw Yeshu ngu tsun ai da. Lachyum gaw Yawshu ngu ai mying gaw Yeshu hpe tsun ai rai nga. Tsun yu ga gaw, dai ni Chyum laika gaw Karai Kasang gaw Mawshe a marang e tara jaw ai da. Dai tara hte Karai Kasang san da ya ai sumsing mungdan de anhte n mai du ai. Karai Kasang san da ya ai sumsing mungdan de woi shang lu ai gaw, Yeshu ngu ai chyeju kumhpa madu rai nga ai. Dai ni anhte bu hkawm ai ni yawng, anhte a pandung gaw lani mi Karai Kasang a lahpyen kaw e yup na matu rai nga i, du na matu rai nga. Anhte tara hte n mai, tara hte n mai. Karai Kasang jaw da ai chyeju, ndai chyeju madu rai nga ai Yeshu ngu ai Madu Yesu Hkristu sha anhte hpe woi shang lu nga ai. Anhte bu hkawm ai ni sharin na na lam rai nga ai. Dai ni kalang kalang anhte a asak hkrung lam hta, anhte buga hpung kaw mung, uhpung uhpawng kaw mung, anhte masat da tara ni nga. Kalang kalang anhte zuphpawng ni hta, tsun shaga ai lam ni hta, tara ngu ra na jahkrat dai rai nga. Rai timung, kalang kalang ra na galaw mat wa ra ai bungli ni mung nga. Kalang kalang gaw mi hpa tsun ai, tara jahkrat da ai, tara hku hkan ra ai, nga i. Tara ngu gaw jahkrat sai kaw na gaw rap rap ra ra rai ra ai nga. Jaw ai ga gaw rai nga, jaw ai ga gaw rai. Rai timung, dai ni anhte Hkristan ni na matu gaw, tara ngu ai gaw rap ra na hta, rap ra ai tara hte asak hkrung chye na ahkyak ai. Asak hkrung chye na ahkyak. Ya dai ni anhte tara hte she anhte bu hkawm ga nga yang, anhte daw dung taw nga ni kadai mung, taw, Karai Kasang jaw da ai chyeju lamu ga de lu du na n rai nga. Rai timung, Madu Yesu a chyeju gaw anhte hpe rap ra ai tara de anhte hpe woi wa nga ai. Ya dai ni ginchyum hku nna, ya ndai bu hkawm, anhte bu hkawm ai masha ni, bu hkawm laika kaw na anhte hpa sharin na ma ai, hpang jahtum ginchyum langai kaw na tsun dan yu. Ya Israela amyu sha ni a labau hpe yu ai shaloi, Abraham, Isak, Yaku, ya Israela amyu sha ni a ningbaw ningnan ni rai nga, Arun si sai, ya nau nna Mawshe si na, ningbaw ni langai hpang langai, langai hpang langai, langai hpang langai, si mat wa ai. Ndai ni a shara gaw kadai ni bai lit la ai? Ya dai ni anhte Gen Z ngu ai, မျိုးဆက်သစ်, Yawshu, tu ningbaw ningnan nnan ni matut bai lit la mat wa ai hpe mu lu. Dai hpe yu na, dai ni anhte hpa chye na mai ai i? Dai ni anhte sara kaba ni law law n nga mat sai, anhte kanu kawa, anhte a kaji kawa ni law law n nga mat sai, ya, dai ni n nga mat sai, aw, aten du na si mat ai re, ngu gaw sha n mai hkring. Dai ni n nga mat sai, kanu kawa ni law law mungkan ga ntsa kaw na pru mat wa sai, ngu ai shaloi anhte dum na lam nga. Hpa re i? Anhte a sara kaba ni, anhte a kaji kawa ni a tawn da kau ai lit hpe gun na matu anhte kaw lit nga wa sai. Dai lit hpe anhte kangka hka gun ra ai. Dai lit hpe gun na matu anhte shajin da ra sai. I, dai gaw dai ni, daw kaba 26, 27 kaw mahta re na, bu hkawm ai ni ngu ai ga baw hte, ya dai ni anhte bu hkawm nga ai, anhte nawku hpung masha ni langai hpra kalang mi bai myit yu, n-gun la, sumru yu na matu, dai lam hpe garan kachyan ai lam re, ngu grai chyeju kaba sai.